Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai kepeikeu zie 14, dammai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai ra de lei. Nupi Samaj mepuinung bau nai Khadabang Village Volunteer ne, danai kepeikeu zie 9 bam mai ge, hingdi makbe tatew ne heleume napoine ramme je, mipum zutewbe mpui ge zu gai zai, baingkim ze lilaptewme mina hangkat tu, tuipat lu ze social media ge, kaikeu gai lube chang, Koireng ne pungchube hênam baikia, United National Liberation Front kiangna ne, danai kepeikeu zie 11 kam mai tingmuî, heleume napoine ramme je mipum zutew rabe mpui ge, zu gai zai baingkim ze lilaptewme mipuimi hangna du, kam mai tingmuî ge tuitau lu ze, social media ge kaikeu gai kadai de lei. Koireng ne pungchube hênam baikia United National Liberation Front gu haî keleitew ze, samsabe peu Pivarel Angomcha ne, Marasam paume media ram taige rang gai ze, penui kiangna ne anui gu society teintu su gai ra ziegene, hingdi makbe tatew ne heleume ramme penui pum zutew ze, baingkim ze lilaptewme du, penui kiangna ne kanangbe ta ramme, tatew gu gu de lei pelam â ne, a gume ta ramme ze anui gu society du, kemuibe mpui ge zu hedau ra tatew de lei ze kacheu lei. UNLF gu haî keleitew ze samsabe peu Pivarel Angomcha ne media ramme ge sa ze, heleume ramme penui pum zutew ze, baingkim ze lilaptewbe ziegene, Manipur dei gu tingtie rasam samchei benai ithube unique history, tingkum 2000, 3000 chang dibe, tewnsia gai gu de lei zai, Manipur dei dichu ntu chu ra tew gaime mipuimi ramme du, tew ngam gaibe chang gu de lei ze sa lei. Pivarel Angomcha ne sa ze penui kiangna ne aipau deu ge, pelam kathai sigutbe hige, kusarit ki gu pepeipeu bureaucratsme, kezau ze laleu lei zai, heleume napoine ramme je mipum zutew rabe mpui ge, zu gai zai baingkim ze lilaptewme, mipuimi hangna du tuitau lu ze, penai gu detail rang gai ze, mipuimi hangkat pa tingkum 40 pui ze, Singjamai Chinggamakha Imphal West ge, lung ze bam kau lei zai, mipuimi hangkat pa tingkum 24 pui ze, anui Zeme lei zai, pa lungbe bam ze, Tousem area, Tamenglong District ge lung ze bam kau lei ze sa lei. UNLF gu haî keleitew ze samsabe peu Pivarel Angomcha ne Marasam paume dage rang gai ze, anui Zempui du ze, Naga CSOme bau dage bala gai ze, anui Naga CSOme dane kanangbe action lu ra hang rang gai de lei zai, ngkimpui du a pe pie gimi kap kai ze, a gumbe hingdi ne pe makbe ta, heleume napoine ramme je mipum zutew rabe mpui ge, zu gai zai baingkim ze lilaptew ta ra warning pei gai ze, ledei gai de lei ze sa lei. Marasam paume dage mipuimi hangna ne rang gai ze penai hangna ne hingdi ne pe makbe ta, heleume napoine ramme je mipum zutew rabe mpui ge, zu gai zai baingkim ze lilaptewbe, ta sau gu de lei zai ne, kibe mpui ge tatew gut gu de lei ze sa lei. Assam, Dhemaji District ge danai kepeikeu zie 12 ntak mai ge, Assam Police personnel mina hang teset, hênam kang gu hepa tew gai lu ze, penui hang i mak ze kanrabe tak, zai katesi zai kanrui de lei ze kacheu lei. Aime Assam Police personnel dui ze 22nd Battalion Panbari nai, Gogamukh Assam nai Arunachal Pradesh gu ramrai taige, posting tamme bau ne tingna teseutewbe ge, hênam kang gu hepa tew gai lube chang, kunta kat chang mak ze penui hang siawang ze, nzet ze Gogamukh gu reheuki ge, teleu ra pung gai de lei ze sa lei. Chige reheu tewchime doctors ne police personnel dui du penui tewneu tak pi gai lu ze, chaidau wibe hepa tew gai de lei ze, Dhemaji Civil Hospitalme teleu ra rang gai kadai de lei ze sa lei. Senior officer ne sa ze police personnel mina hangkat â kanra ketewbe ziegene Dhemaji Civil Hospital reheuki ge ICU a kai ze la lei zai kedabe police personnel dui du lei ze reheuki gene teleu tat ze la lei ze sa lei. Central Board of Secondary Education, CBSE ne zimai kepeikeu zie 13 hemamai ge lesiki 810 nai 12 gu lesiname du mâchi kapedeube exam tew gaibe gu result ndu pat kai de lei. CBSE ne lesiname dage peichi lia gai ze henaikum tingkum 2024 ge lesiki 812 ge lesiname pass tewpatbe riak 87.98% ngau de lei zai, zikum tingkum 2023 kum sona passing percentage 0.6 percentage ne ngau'ngki ze kecheîne hubi lei ze sa lei. Central Board of Secondary Education, CBSE ne sa ze lesiki 812 gu result ndu pat kaibe ge, heleume ne rahangme sone result ithube ngau de lei zai, heleume lesiname henaikum lesiki 812 ge pass tewpatbe 91% pass tew ze result i ne ngau de lei ze sa lei. Zai CBSE ne sa ze lesiname 24,000me ne 95% ria exam ge score tew de lei zai ne lesiname 1,26,000me ne 90% ria exam ge score tew gai de lei zai ne lesiname 1,22,000me ne compartmental hangge pat ze la lei ze sa lei. Danai kepeikeu zie 11 kam mai tingna ge Manipur Police personnel mina hang medai du Arambal Tenggolme ne National Highway 2 mpui hingdi Koirengei Imphal East gene nchi chine tui lu penui mik dum gai lu ze deisam mi sang gaibe pampau mina hangna du Manipur Police ne hingdi luigum ze tuitau rai de lei ze sa lei. Aime Arambal Tenggol sipai mina hangna zi ze Taibang Nganba Sanazo pa tingkum 25 nai Moirangthem Bobo pa tingkum 40 peu du Manipur Police ne search operation tatkeube gene tuitau de lei ze sa lei. Naga political issue nâlangbe tew'ntun ri gai ra hang ziegene Nagaland government ne committee kat lingchu gai ze Political Affair Committee ze ’ntak kai de lei. Aipau committee ge kezau gaime ramme ze Nagaland dei gu baudi peime ramme political party kecham kechamme ram gene kaigut kai ze Nagaland dei gu baudi pei Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ne aipau bau gu bam pei chang ra tew gai de lei ze sa lei. Political Affair Committee ne rakha gabe ze Indo-Naga Political Talk, Indian sokri nai Naga kedeikime bau, Naga political group ne deudam tat che bambe nâlangbe tew'ntun ri gai ra hang ziegene, zai anui Nagame mihaimena ne pheu gai dau wibe solution ngauhim chang ra hang ziegene ’nran gai gu lei ze sa lei. Anui haimena ne chi gai ra yi lei, Indian sokri nai Naga kedeikime bau, tingkum 1997 kum, 1997 kum gene kekat ze herei kapsau lu ze, desi ibe ’mpui gene heba guak lu ze deudam keu ra hang samria gabe luigum ze, Indian sokri dage anui Naga kedei, lungzeu ne tewbe kedei kat chamsei pei lau ze kiebe, talk lu riaksena riâ chang di kane chuna riâ kechang Naga issue ’ntun ri gai mak bam ri de lei. NSCN-IM nai Indian sokri ne tingkum 2015 kum kepeikeu zie 3 ge Framework Agreement penui kakge sign tew gai de lei zai Working Committee of Naga Political Group, NNPG nai tingkum 2017 kum ge Agreed Position sign tew gai de lei zai nâlangbe Naga Final Solution loipat kai ze anui Nagame hangge lungzeu ne tewbe heguang kedei tew'ntun ri gai ra samria tew gai de lei kane chuna riâ kechang Government of India ne anui hang Naga zatme hangge mâ du kegiebe tew gai mak de lei. Zai tingkum 2019 kum ge Indian government nai NSCN-IM kakge haî kelei tew ze samsabe peu RN Ravi Centre Interlocutor ne Naga Peace Talk loi de lei ze ’ndupat kai de lei. Zai Indian sokri ne NSCN-IM kiangna ne ki sau mak che kiebe Naga solution ’ntun ri gai dezai Naga kedei gu hingdi leisi kuak nai piepai chamseibe lu nei lei ze kiebe pheu gai zat mak de lei. Zai ne Working Committee on Naga Political Group kiangna ne Indian sokri ne samria keu gaibe pheu gai ze kêdabe deu ramme â deudam ke lei ze pheu gai de lei. Council of Higher Secondary Education, COHSEM ne zimai kepeikeu zie 13 hemamai ge Higher Secondary School Leaving Certificate Examination, lesiki pese 12 gu, lesiname du mâchi kapedeube Science, Commerce nai Arts stream ge exam tew gaibe gu result ’ndupat kai de lei. Zai lesiname gu pass percentage pelane tew ze 97.63% lei zai heleume ne rangme sune result ’nkeu di lei ze sa lei. Council of Higher Secondary Education, COHSEM gu official ne sa ze, private school gu lesiki ne government gu lesiki sune pass percentage yi lei. Private school gu pass percentage ne 98.18% ngau de lei zai government school gu pass percentage ne 95.49% ngau de lei ze sa lei. COHSEM ne sa ze, henaikum tingkum 2024 kum ge lesiname 31,000me ne lesiki pese 12 gu exam kai ze exam centre 111 ge kai de lei ze sa lei. Brazil Civil Defence ne sa ze, henai kakge Rio Grande do Sul State ge natural calamities herabe chiam lui ne miki hingbe nai kahereube wangbe gene tingruikeube sau mak ze tingruikeube ziegene hemeimiebe nai hedui naibe gene mina 143 chai chang de lei ze sa lei. Zai hedui nai ’nsia nibe namdi ramme ge mina misongga chai ra num gai ri lei zai sokri ne chuna riâ kechang ziemmena du peu ze ’nripat kai ra search and rescue operation tariam tatkeu la lei ze kacheu lei. Kusarit ki gu rezie teipeu official ne sa ze, tening kakena tingruikeube sau mak ze tingruikeube ziegene Brazil dei ge hedui nai ’nsia kam dibe ziegene ziemmena lak 6me du penui ki gene tew'nrua gai de lei ze sa lei. Marasam paume ne sa ze Brazil dei ge tingnai chabe tening kakena riâ tingrui hangbe gene hedui nai ’nsia kam dibe namdi 446 tong la de lei ze kacheu lei. Russia dei gu dilangpeu President Vladimir Putin ne Russia dei ’nggumbe deu ge rezie teipeu Defence Minister Sergei Shoigu du petabam gene lupat kabe tâtew gai de lei. Aize pe gu baudi pei nai haimuipaume ramme du penui tabam gene tew kaheleibe cabinet reshuffle tariam gene lupat kai ze Sergei Shoigu du Security Council gu secretary hangge pei gai de lei ze sa lei. Zai keraibe ting ge Russia dei gu Deputy Prime Minister tew gaibe peu nai kechârangkâng deu ge timchak chibe peu pe zi ne Andrei Belousov du Russia dei ’nggumbe deu ge rezie teipeu new Defence Minister kachibe hangge kakelang gai de lei ze Kremlin ne ’ntak mai ge ’nteumena dage rangba gai de lei. Aipau cabinet reshuffle Russia dei gu baudi pei nai haimuipaume ramme penui tabam gene tew kaheleibe tariam patbe ze Russia dei gu dilangpeu President Vladimir Putin pa tingkum 71 peu du danai kepeikeu zie 7 dam mai ge Russia dei gu President pa mengeupeu hangge kakelang gai lube chang gai de lei. Russia dei gu hingde luigum ze namai kepeikeu zie 14 dam mai ge Russia dei gu baudi pei keraibe ting ge tew gaime bau penui tabam gene tew'nsa gabe tingmik de lei zai kachibe cabinet bau ne tamui pungchu rabe tingmik de lei. Pi gai zai ’ngking gai nime leine du tuâ de lei, a zi ne lungtapenme namai gu Marasam News Chuna Time aigene luai gai de lei.